Masithandaze egameni likaThixo uBawo nasegameni likaThixo uNyana, egameni likaThixo uMoya Oyingcwele. Amen. Thixo kaSilayini, Nkosi yamakhosi, Yesu Kristu Mdali, wena wadala izulu nomhlaba nezinto zonke ezikwezo zinto. Bawo Oyingcwele, ndiyabonga Nkosi, ndisondela phambi kobuso bakho. Babona amandla ndigoba amadolo angawumphefumlo, Thixo kaSilayini, elubabalweni lwakho nasezincebeni zakho ezingenamlinganiselo. Bawona amandla ndisondela Nkosi njengomphefumlo, ukuze Thixo ngunaphakade ndive ukuchukunyiswa seso sandla sobubele, sandla Nkosi owakhupha ngaso amaSilayini ezwe laseJiphuta endlini yobukhoboka, wawasa kwizwe elibaleka amasi nobusi. Babona amandla, ndiyavuma Nkosi ukugoba amadolo kweso sandla. Ndiyavuma Nkosi ukugobe yam intloko kweso sandla. Nkosi yamakhosi, ndithandaza ngenxa yabo bonke abantu bakho Nkosi abakhona phezu komhlaba. Babona amandla, abamele ukukukhonza, abamele uba bakunqule. Babona amandla njengoThixo. Fikelela ke ngonyama yezingonyama nayisicaka nenceku yakho engafikanga khona ngoku kuze kube phakade. Amen. Siyabonga bawona amandla, siyabulela kakhulu bangcwele, sibonga amandla kaThixo ophilileyo. Sicela namhlanje uke ndithethe amabalengwe, amagqabantshintshi ngepasika. Sifunda phaa kwincwadi yeExodus 12 ngevesi ka-14, ithi lo mhla woba sisikhumbuzo kuni, niwenze ummiselo. Phaa evesini yokuqala ithi isimiselo sepasika. Ithi ke ngoku kuvesi 14, lo mhla nowenza isimiselo sepasika ube sisikhumbuzo sepasika, umhla lo wepasika. Xa uqhuba nayo ivesi ithi ngalo mhla nodla izonka ezingenagwele. Ngalo mhla nodla izonka ezingenagwele, ngokwesiZulu ezingenamvubelo, izonka. Ithi ke ngoku ngolokuqala usuku kwiveki yepasika, ezindlini zenu lisuseni igwele. Ngamanye amazwi, makungabikho gwele, makungabikho mvubelo ezindlini zenu ngale veki yepasika, ngoba le veki yiveki yokungcwaliswa kwabantu bakaThixo, bengcwaliselwa uThixo ukuze babuyele kuThixo abantu. Ipasika ayinawo amazwi asixhenxe. Ipasika amazwi asixhenxe avezwe epasikeni lungcoliso okanye bubutshaba bepasika. Kwavela amazwi asixhenxe, evezwa amazwi asixhenxe kukungcoliseka kwepasika, ngoba abantu ababesepasikeni bangenwa ngumoya wokungcola, umoya wokukhohlakala. Balwa epasikeni, balimaza umntu epasikeni. Lo mntu linyazwayo wathetha la mazwi, ewathetha amazwi nothi ewathetha kubuThixo ethe makazothetha wona. Ngamanye amazwi ingamazwi epasika. No, yayingengomazwi epasika, yayingamazwi ethethwa ngenxa yesiganeko esasimehlela uYesu, ebulawa ngabantu, esenziwa izinto ezibuhlungu ngabantu. Wathi okokuqala uYesu, bawo baxolele. Elo lizwi
ayilolizwi lisePasikeni, lilizwi elisekungazini kwabantu. Abantu benza into ekwakufanele uba abayenzanga. Ngokwelizwi lithi susani igwele ezindlini zenu, makungabikho zimvubelo ezindlini zenu. uThixo ke wayilungiselela into yoba xa kuthiwa kuyiwe ePasikeni kuyohlanganwa ngomhla wePasika, masibe ngabantu abangcwele, abantu abangenazinto. Ithi ke ngoku le ndawo ngolokuqala usuku kufuneka ulisusile igwele, imvubelo endlini yakho ingabikho, kungabikho ziphithiphithi endlini yakho ngeveki yePasika, ngoba yiveki le yokuma kwabantu bonke abaziqondayo uba bangabantu bakaThixo, beme phambi koThixo bengenazimvubelo, bengenamagwele. YiPasika ke leyo. IPasika inanto okwenza namazwi asixhenxe. Amazwi asixhenxe adalwe sisiganeko esehlele uYesu ePasikeni. uYesu uhambe iPasika iminyaka kungekho mazwi asixhenxe, ehamba iPasika kaYehova ethi zingcwaliseni ngosuku ngale mihla yePasika, kungabikho magwele ezindlini zenu. Nani ningabantu nibe ngabantu abahlambulukileyo, abangenazinto, abangenanzondo nazigqubu, abangenazo zonke izinto ezingenza uba umhla kaYehova ungabi ngcwele. Yiyo le nto xa kuthiwa uYoshuwa egqiba kudla iPasika, kwaba khona indoda eyathetha noYoshuwa yathi, Yoshuwa khulula imbadada ngoba umhlaba ome kuwo le ndawo ume kuyo yindawo engcwele. Ithethwa sisithunywa emveni koba egqiba ukudla iPasika uYoshuwa. NoYesu ekufikeni kwakhe, ufika uYesu wenza iPasika same nePasika eyenziwa nguYehova, eyenziwa ngabantu beyenza kuYehova. uYesu uqala abantu abazawungena nabo ePasikeni abahlanganise, awugqiba ukubahlanganisa athele amanzi esityeni sokuhlambela, abhinqe itawula, abahlambe inyawo, abosule ngetawula ebeyibhinqile. Ngamanye amazwi, le nto yenziwa nguYesu wenza laa nto ithi ezindlini zenu makungabikho magwele, makungabikho zimvubelo ezindlini zenu. Ngamanye amazwi, before ubungene ePasikeni, before uba ube sisibingelelo sokudlela iPasika, soba ube yindawo yokudlela iPasika, kufuneka uqala uhlanjwe. Ithi ke wabahlamba inyawo. Esawugqiba ukubahlamba inyawo uYesu wahlala phantsi wathi, niyayazi into endiyenzileyo kuni nina xa nindibiza nithi ndingumfundisi, ndiyinkosi, kodwa ndisuke ndanihlamba inyawo. Uthi ke ngoku uYesu, nani nifanele ukuhlambana inyawo. Ngamanye amazwi, iPasika kukuhlambana. Xa kuthiwa siye ePasikeni siye kuhlambaneni, sihlamba, ngoba ayisincedisi nganto into yoba siyoba sePasikeni kodwa sibe sinemvubelo, sinamagwele, sinezinto ezingamonelisiyo uThixo. Ethi ke ngoku iBhayibhile, wathi ke uYesu kwakwesi sahluko sikaJohana ngu-13 ngevesi ka-34, wathi ndiniwisela umthetho omtsha uba nithandane. Ngamanye amazwi, iPasika kukwamkelana kwabantu, kukuthobelana kwabantu. Ethi incwadi yamaGalati ngu-5 ngevesi ka-13, sukani ke ngaluthando nikhonzane. Ngamanye amazwi, njengoba ungakhona ePasikeni ngesiqu, ube khona wenze zonke ezi ziketshi zasePasikeni, kodwa uba wena awusosonka esingenagwele, usisonka esinegwele, esineziphithiphithi, esinamayelenqe namagqubu, zonke ezo zinto, ithi loo nto iPasika ukakafiki kuyo. iPasika kukuhlambuluka kwabantu balungele ukuba yindawo yokuhlala kukaThixo.
Ngalo mazwi ke bazalwane bam, ndizama ipasika ayinanto okwenza namazwi asixhenxe. Ipasika inento okwenza nokuhlambuluka kwabantu, nokubuyelana kwabantu, nokuba abantu babe yindawo yokuhlala kukaThixo, yokuba abantu bahlambane inyawo, yokuba abantu babonane, banikane ivelu abantu ngokokuba isithi indawo. Anazi nanini uba niyintempile kaThixo, kuba uThixo uhlala ngaphakathi kwentempile yakhe enini njengabantu. Ngalo mazwi ke bazalwane bam, bendizama ukusondeza nokukhumbuza le nto kuthiwa yipasika. Into eyabalulekayo kula mazwi asixhenxe, kwabaluleka into ethi abantu kumele into yoba noba wehlelwa yintoni yisukuphindezela ububi ngobubi. Kulaa ndawo ithi wathetha ilizwi elithi uYesu bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Ngamanye amazwi, umntu xa ekona noba yintoni ekonayo, ithatha ngoba le nto iyenzayo ayinaminingi yayo, akukho nto iminishayo ngale nto iyenzayo. Wena uyayazi uba lo mntu uyenza le nto ngoba engazi okanye lawulwa nguloo moya umlawulayo. Uthi ke ngoku bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Ndimthanda ke ngoku uYesu kaThixo xa esiya kuMateyu, phaa ku-46, kulaa vesi ka-46 athi 26 athi bawo ndiwunikele ezandleni zakho umoya wam. Ithi akutsho waphuma umphefumlo wakhe. Uphuma umphefumlo kaYesu ubuyela kusomandla kuThixo, ungenachaphaza, ungachaphazelekanga zizinto ebezisenziwe emzimbeni ubuhleli kuwo, ngoba ukwazile ukubunqoba ububi ngelithi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Ipasika ke yiloo nto bazalwane bam, amazwi asixhenxe ke abaluleka kuloo nto yokusinika isikolo sokwazi ukuxolela amazwi asixhenxe. Khona kona amazwi asixhenxe ayingomazwi apasika, kodwa ngamazwi asinika indlela yokufunda, ukuxolela nokwamkela. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Ithi ke le vesi, olu suku luzoba sisikhumbuzo kuni. Lo mhla niwenza isimiselo esingunaphakade. Ngamanye amazwi, ingunaphakade ipasika madoda. Sendiba yonke iminyaka ikhona ipasika. Yole nto uYesu xa igqiba kuyenza yakhe ipasika ithi, wathi kubo kwenzeni oku ukuze nindikhumbule xa sukuba nihlangene. Ipasika ngamanye amazwi isisikhumbuzo sokukhumbula umdali, sokukhumbula uThixo, yoba sikwazi ukubuyela kuThixo. Ngalo mazwi ke bathandwa, bendisithi ke ndiyathandaza ngelithi umhlaba wonke ndiwishela abantu bonke ukungase babe ne-Good Friday, babe nepasika entle, kungabikho ziganeko ngeziganeko ezehla eJerusalem kungepasika, kwachitheka igazi. Malingachitheki ke madoda ngaleni mihla yethu, ngoba sasibona isiqhamo sokubakho kwabantu epasikeni bengahlambulukanga, bengayilungelanga ipasika. Ethi iBhayibhile wake wafika umyeni, wafika abantu begcwele endlini, wathi xa ibajonga wabakhangela wathi, wethu ungene kanjani endlini yomsitho ungayigqokanga ingubo yomsitho? Ingubo yepasika luxolo, ingubo yepasika kukwamkelana, ingubo yepasika kukuxolelana, ingubo yepasika kukuthobelana. Yipasika ke leyo. Ipasika ayinanto okwenza namazwi asixhenxe, inento okwenza nokuhlambuluka kwabantu, nokubuyela kwabantu kuThixo, nokuhloniphana kwabantu. Ipasika yiloo nto. Nibe sisonke singenagwele, wasiphakamisa uYesu kaThixo isonka, wathi mna ndisisonke sehla sivela kubawo. Wasiqhekeza wabanika, wathi thabathani nidle ngumzimba wam lo. Sifuna loo nto xa kuthethwa ngepasika.
amadoda namantokazi azawuzimisa phambi kwesizwe sikaThixo ethi umntu ndisisonka esingenagwele, ndisisonka esehla sivela kuThixo. Abantu basinde, besinda ngoba wena ube ngumnikelo. Athi uPawulos, ndinincome nangale nto yokuhlangana kwenu. Uthi ndiyeva uba ekuhlanganeni kwenu kuba khona izantlukwano. Uthi ke ngoku nidle ningekapheleli. Bathi abanye abantu bengekafika emthendelekweni nidle, balambe banxile abanye. Ithi ke iPasika iyiyo loo nto. iPasika kukuhlambuluka kwabantu nokulindana kwabantu baphelelisane, babe ngabantu, babe ngumzimba opheleleyo abantu. Ngamazwi la uThixo athe make ndiwathethe, ndisithi ke emhlabeni wonke jikelele makube khona uzolo, makube khona impilo ebantwini bakaThixo, bamqonda uThixo, bawasusa amagwele ezindlini zabo, bazisuse imvubelo ezindlini zabo, kungabikho ziphithiphithi, ukuze madoda nibe iPasika engunaphakade kaThixo. Inkosi mayinisikelele nisawamamelela amazwi ngokuze kube ngunaphakade. Amen. Inkosi mayenza ubuso babo ukhanye phezu kwenu, mayinigcine nilondoloze nonke ngabanye nise nisuze ubomi obukunaphakade. Amen. Ufefe nothando lukaThixo Baba, udlelwane bukaMoya Ngcwele bungahlala nani nonke ngabanye kuze kube ngunaphakade. Amen. Siyabulela uThixo anisikelele. Siyabonga kakhulu bangcwele egameni lenkosi. Amen.